Ya, halo sobat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Salam Petir akan mengobati ayam lagi ngorok. Biasanya kan pakai minyak kayu putih, ini cukup dengan daun 2 lembar sama 3 lembar. Cuman pakai air hangat. Kita cara pengobatannya. Ini ayam kemarin habis digebrak. Kita ambil dahaknya. Ini karena hujan hawanya lancar, banyak banget. Kasihan kalau ayam ngorok. Ini sebenarnya ayam teman, cuman suruh dirawat, makanya saya rawat. Ini namanya kobra, kecil tapi beracun. Nah, cara yang kedua cuma memakai daun sambung nyawa. Ini bagus buat pernapasan sama buat yang ngorok-ngorok. Pakai daun sambung nyawa cukup 2 lembar. Buat kesehatan dia juga bagus, buat kesehatan ayam. Minim 2 hari 3 hari baru dia sembuh. Nah, ini daunnya sobat, sambung nyawa. Ya, fit badannya lagi ya. Kalau luka-luka bisa dibecek, diolesin ke bagian yang lukanya. Daun sambung nyawa ini sebenarnya untuk manusia, model kanker rahim, bisa luka-luka banyak sih, cuman belum hafal saya juga. Cuman yang udah terbukti kanker rahim bagus daunnya ini. Nah sobat, udah dulu ya buat tip-tipnya. Inilah Salam Petir. Sekian dulu dari saya, Edo. Subscribe dan like ya. Dan jangan lupa komennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.